le avanoa lenei tuuina atu ia mo a tatou faiteu. O te walau atu male ngā whāwaru le pio ngā patele, le ala Sauniga le whāwhonga sa kalameta le Pakistan. Ele vai. Pulpulo. Dessa profissão na para o seminário e mamar faz bom ao doutor mamar mas tu foi falso e a foi de lei da e o taxamar se o oficial faz mas é tua e a Eulogy faz ba o que sou tato mara ya so partição man fauna yo do estava
perfeito. Rau tauranga i mori pe tua. A tau te sausauina. Tino maniu. E nei sau na mung. Sau leo. Rau whainga tauranga i pe tua. Nei au lui. Soina le loto e pel ftalainga nai le tutolu o sanga. E mua moana o tapui le tapu o tupo ma o tuto le niu le tua oi. Lo tātou wā ma lo tātou watu. Te whātu lo wai le awhio le atua i le mea nei. I lona malu malu pa ia i le sakalameta o le Eukaristi. Le fio le tua i le menei, e ala i lona no, e ala ia i tātou malawa o whanau wa le atua. Le fio le tua e ala mai, i ana osu tauranga whāwin, a wā sakalameta le kalesi. Ia e maise i tātou uma, wa poto le nei taia. O te ofalofa ma whātalo whātu ia te o tō umu. Ai mai sei la tō malanga ma mamai mai Australia, New Zealand. Ona o le nei aso sa tātou le manatu e tūlai mai. Ai peitai o le atua lawa ia ua mafu ai le nei taia. Whātalofa le pa ia o le matanga luenga, Samoa, Sydney. Le tai fono ma le matanga aluen. Ia e masfoi le ainga pese ua tātou whatas. Whatalofa le paia o ainga, paolo mangafa, whatasi le nei taia. Ai maisa le mamalu maualunga o le nuu o le atua. Whaftai le afio mai o le tuansa, la wapionga pa telespa serva malo faktai la wapionga pa telemoles malo le fai fanau ia e ana i logo fio mai le neias le tua e tauni ma whamui e whapafoi pa ia le aino stablanga hoi sa ngā lua i sini le tele o tausanga. La fionga pa tele te tia se atulau ma lo whaakutai. La wa fionga pa tele moe mataia. Ia pa peafoi la wa fionga pa tele langa. Ni ia le tua le mei tai au, o tātou tai au, liu malu. Ia tātou atuia i le tua. Le atua manuia o le atua e whapena. O na sausauina i tātou i lona alofa, i lona angalele. Ai o te whātalo whātu i le lamua, le polisi te losia, le fionga le tiakono ma le whaltua, sunga i ni awa o le ainga sa o tu mua, whaafitai lo tō wa fio mai. Whātalofa foi, i whangainga taulangi, so se e kālesia, so se whatwhai taulanga, tātou whatasi le nei taia. Whatalofa ia fionga i tamai tai sā, fionga ia sista losa, whaafitai sista, sa tātou iai fo ia na pō ale fo e to ia fio mai, whaafitai le whaiusu. Tātou o i le tua,
Tātou te talo mo le nganga o le tō whāia Seve Soalo. Ina ia alo whangia e le atua o ia o ani o na whale tonu. Ia whape nā o na talia o ia i le malo e whaamubang. Ao tātou sauni atu nei taulanga. E ao lava no tātou wasiasi taelo tātou loto. Ni o tātou se, ni o tātou whale tonu. Ao ni whale tonu o le tamane i tātou talo i le atua. Ina ia alofa ma whamangalo, ia whamangalo i tātou. Ia maao ngai le nei taulanga e mawai e ia le ola e whaababa. Tātou walo atu i le whonga. Tātou le atua o le ona le manauma. Whamangalo tātou mai e tātou wangsala. Ma tai tai atu tātou e le ola e whaababana.
living I let to in a pito alu Mātou te mā, mātou te whātua tua malosi o lo walo na maliu matoe tua i le olo. Mātou te talo, molo mātou uso le tamale tua ngane. Ia seve so ia lo woti ia keriso. Ia toe tua ia i le aso ngā taanga. E aua i le mamalu o keriso toe tu. Le wa soi fua mapule fatasi ma oe ma le ngā pa ia. O le atua e to tasi mo le whāwawau lava. And a woman forget her baby at the first. Feel right
Folfolanga, na le tusi lua korenito, ta upu lima, pai upu mua mua, si I le ono, whaauau le iwa, o le matua. A whai ele pitia lo mātou whale lalolangi.
Ua ia te I mātou le whale mai le atua e whaavavau. A wā ua mātou I loa, a whai ele petia lo mātou whale a pitanga whale lalolani. Ua ia te I mātou le whale mai le atua. O le whale ele I whaia e lima, e whaavavau I le langi. O le nei, ua mātou loto te tele e le au noa. Ona ua iloa, a mātou ana nofo I le tino, ua nofo ese I mātou ma le alii. A wao le whātuatua, ua mātou sa vavali ai. Ai le o le tino mai o mea. Ua mātou loto te tele, ma ua sili lo mātou manao, ia o ese I mātou le tino. A ia na nofo I mātou ma le alii. O lene, pe mātou te nonofo ai, pe mātou te le nonofo ai. Ua mātou loto mālosi, ina ia fia mai, o ia te I mātou. O le upu, a le alii. Loto, ia tau whātuatua I le atua, ua whātuatua mai fōi I ia tea. Tele meno no whai le mauta o lau tamā, ana le ai po o whai atu ia te utou o te alu, sa auri sa mea no whai o tau. A whai fōi o te alu, ma sa auri sa mea no whai o tau. O te toa sau, o te talia fōi o tau, ia whātasi maa, ina iai o tau le mea o te iaia. O tau I lo fo I le ala I le mea o te anuai. Pai mai toma ia te ia, le ali I e mātou te lei loa, le mea te mali watu iai. Mātou te mawhaia whapewhea, ona I loa o le ala. E tala iatu I Iesu ia te ia.
O au nei, le ala, male upumoni, male ola. E le alu watu lava se tasi le tama. E a lewi mai I atia. Ole tololei, ololi, Fata ia I maunga wao sau na tau ele tu kamale tu le alo le tu le ngana sa. Awala tato fai ngā talanga e ala le soifua ma le olo le tamane I a sepe. E usu ngā tu mua pule I tau mala taua ai ngā le taima le maa ko ti ta lono ia pa ia. Le tua e mai le pa ia le tua e na langa I se uku le nei fai pe au. Tato te moli e le ngana whaafitai le tua I lana pule whaasua. Awale me alofa o le soifua ma le ola na foai. Te tono le kalesia te tono si o tātou ainga whaavau ma lona nu. Lango nusua ia le tautonga o Iasaia. O whio ia le tala le lei, le ainga sa le vi. Awale o sitia ma le wainga, awa se manuia o Samoa. Ai mai se le au whai ngā luenga tofia le atua, ka tā lofa, ngau whalofa. E masani lava I le nei whai whe au, e whalongolongo, se whai launga I aso whape nei. Whape ai se tala o pai au Samoa. Mata mai sau e se I pai ele anga lenga le ale o iai. E masani ai mātou I Australia e whalongo ali nei whai whe au. Whase ama, whanonoa pe a whalongo le nei whaupunga e le o iai. A wai tu fisili lo tangata I se ali me tātou te le o iai. Ai se ali me tātou te le pa iai, ai se ali me tātou te le tā ele ai. O le nei aso e fio o iai. A wale me alofa le atua, lea ua tātou poto, tātou te whaitaulanga ma tātou toe momoni. Lapa malo, le anganga wha, whetai ma le anganga wha tua, e upi loi mata, o malingi aso wha penei. Ai le ma whai lava, le anganga wha whetai. E ui le walau pa ia le atua, ua lili ua ile nei whaupunga tātou te whalongo I tele o taimi e whapea, e se le manei o se ainga pe anonofo whatasi. Le nei aso wali ua le nā whaupunga, e se le whaingatā le soifuanga, pe a motusia se mawhtanga whale ainga. Talo whai. Te wha moe, na tā penga ile nei tamā wale taunu. Ai se ausi o nā tali I a tau malisa, ma le ainga atua, talo whai. Ai whaani mai ai pei o le po ana po I moni mau, le soifua le ola, le pese, le ana ususo e le nei tamā, I lona soifua, ai maise, lona alofa I le atua masi o na ainga. Le upu fola le nei aso, e lui tau ai matuli lo ai tātou, I le nei whātua ua poutu ma maua ai, le nei Sauniga whaleanganga, le nei taulanga pa ia ua le ala tātou momoli mo le nei tamā. E lui tau ai tātou e toe liu se tō whā, e tū le loloto. A wai tū whisili aso whape nei. E maua ea. E mafuanga wa tātou poto ai ona le nei tamā. E maua.
Awa le wa tātou ho i ai wa tātou tā ele ai. Ma tātou whaitau langa i lungo o le atua. Pāwhetai i le atua. I le soifua le nei tamā i lana tautua. Wa mawhana fo i le mawhtanga. Le taimina whaua i au whaosi taulanga. I tausanga i fia sa o taitai ai le mawhtanga Samoa i Australia. Sa taitai fon foi o ia. Le tū mai le foi ai sea ona lona lofa i tangata Samoa. Ai le whaingo fie. E le whaingo fie aso whapenei. Naina whaingo fie ona le alofa awa. O aso whapenei e no ngāne ma whau e sue na tāse upu. A wā tātou tutu siri aso whapenei. Whapewhea le upu ona whamawhanawhanga le nganga mawhatia. Whapewhea le upu ona solo e sea loi mata ua malini. E whapewhea le upu ona whaamamalama le ala. Leo se upo le nei whai te au po se upo i tātou mātou nei. Paulava le mau mai le upu. Le ua tātou whaalongo le fionga ola a le atua i le nei asu. Le su e malo o le tangata. Ma le tāpenganga alo tātou whaola lea na malin whalava au lunga le kuluse. Le ua to e so ai le langi malalangi. O ia le mau mai e le whaamawhanwhananga. Mo i tātou le ainga. O ia le mau mai ai. Ia le pa ia ai mai se i manuia le nei whai ngā tauranga. A wāwa ia sauni se no whanga mo i tātou. Tālo pai. We come today as God's family, to return this precious man to God. We're not here to bury a saint. We all know Seve. We know his faults, we know his failings. We know also many a times we clash. But he was a man of honor, a man that loved life, loved you, his family, and loved his faith. And for that we are honored. Just a few days ago, I said goodbye to my dad. And today, I stand here on this land we call home, united to you in your grief, and to you, his children. Some years ago, we said goodbye to your mom. And on that day, I saw how sad your dad was, but he was strong for you. And on this day, I'm very grateful again to be able to stand and offer a word of condolences. I know what it feels like to lose a dad. Wa tāua i tātou whanau wa leini matua. We no longer have parents. And so the pain I know hurts. But we celebrate and honor Seve's life and your mom's life because their story, they'll continue to live on in us. And so let us honor him and let us celebrate. I know he was looking forward to the day that you, Tao, and Lisa will make a commitment before God. I know he was stubborn when he was told to wait and to come home, come here together, but he was so excited. He wanted to come. Why? Ang le matua lupa. Sa we tapenga. E alanga tapenga nga wuma. Wama e ea. Tato mumoli la le anga pakitai. Celebrate. Shed a tear if you have to, but celebrate his life. Ole I tu papo ole ngā luenga telea mātou whaiwhe au. I aso whapene. I Australia, e masani I aso whapene, ai le o le Sauniga o walau ainga, tā penga penga le aso, o le upu fola fola, o vi inga o le atua.
Ai mai se tātou Samoa e le i titi le tāpenganga. Ai ei le aso na vili atu ai ia se tina ia te au pātele whamolmole fia talanoa. No oa tu lo na fale, ua whate ia au le mātala noanga, o ke whalongalongo, ko e se ale, le mele kalongo mai le loma kua, whamai pākele o wala au, te i e sau, ka penganga ia lo koe aso. Mga o loma kua e ka penga loma koe aso. A le soifua mai. O ai e whaia le mori mau le ngā aso o pese mana o ai. O whaitaunga. Me uma wa tā penga lomtua e o fo ia e pēa uma pa maia. A tole I tu la o maa nofu ma utusia uma men mana o e lomatua. Ma ea o whato whao te o atu le whaitotoa e toe walau pātele toe tasi lava wha mole mole. A o le aso lo toe Sauniga. A mai a sau upu pa mole mole. Pe mawhaia ona e tuo I lunga o lo pusa I le kui. O whisiri o dan mela aku o I ngā kui. I lunga o lo pusa. Mai pakele le ai ku le pusa. Lunga o lo pusa le kui lea. Au wapa tele I le nei soifuanga I nei atu no wa kaule ai fale e oi fale ai ngai ai kai mi uma mako ke o ai e whakawhao au a o le kai mi wo mai ngai kanga kai ka penga le lau uma le me ai kai mi uma o ke fia o ke whalongo ai ai kele o kai mi e musu mai ka afi ia lau fok ka afi lau kui ka penga uma le lau a ka afi le kui fa mai ai sea o ngā lela a sau ia le bele ka ua ka ko le t-shirt la sau le askulimi fa mai le loma kua o ka le mea ngā kua fia ia I le aso lo toe Sauniga ia e tātia le tui lunga o lo pusa ma whailoa I sio mātou ainga le mea tāua lela a sau le mawhailoa inga malo watua. What comes now is the most important, is my meeting with my God. My meeting with those that I've loved, of my family that have gone before us. So place a fork on my coffin to remind my grieving family that death is not the end, but a door to another world, a bridge that joins the here and the hereafter. To you, Seve's children, my sincere condolences to you. Be strong. But grieve, you have to grieve. Because one of the most consoling things in Scripture is when Jesus wept. When Jesus wept. So we weep. Because it is honor of this man. And I leave this book for him on his journey home. Because his good Lord welcomes him. Seve, what will it do ilea? Pa manatu lo soifua whaleanganga. Ia tali leleia oe le atua. Ia tatala langi ia te oe. A vea mātou malau whanau la mātou I whonga lea sa totuli ai si o a whine luma o le atua. Mātou whatonga ia tatala le langi mo oe. Ma ngalo se ma vaivainga o le nei soifuanga. Ia tali le leia oe le atua ono o lo whātua tua. No matter my relationship with your dad, as you know, it was tough love at times. But I love this man. I respect him not because he came from a village that I came from, in Savai. But he was a man that had great principles, strong morals. But a man, no matter what, I respected, and I want to tell you that. And to you, his children, my sincere condolences and my prayers. Manuela fai ngā malanga Seve. Tali leleia oe le to soifua.
ai mai se la mātou no talo mo oe i le suafo le tamā ma le alo ma le anganga pa ia. Tātou o lenga lea i le li. Tālo foi mo tai o malo, tai o kalesia ke usiano, tai o nuu mafioanga, ai mai se tai o ai. Tātou o lenga lea i le li. Tālo mo se file mu le laulang, tātou o lenga lea i le li. Tālo mo i lato uma ua mali liu. Ai mai se le nganga o le tamale. Mapu atu ia awa lofa olo tātou o tua sirisiriesi. Tātou o lenga lea i le li. Tātou uma whanoa noa ma mawhatia o no malanga le mani umaleoti. A mai se ma wha mawhana whana le nganga o le tua. Ai mai se lava ia inga alo ma whanau a sino le tamane. Tātou o lenga lea i le li. Tālo mo lana upu fola fola. Ia alu malimana e wha mawhan whanaina wha mai se i pia i tātou. Tātou o tua taimi ma aso wha pene. Tātou o lenga lea i le li. Tātou umalo anga le mai ai tātou i so se wala. Pa manuia matau i le tua. Le anganga whai taulang. Tātou o lenga lea i le li. Tua o mātou tumau e whākonga i tā sanga i mātou. Mātou whaia le whākotua ma mātou noa o lua whākonga o i le tamā. E talia le amama o seve o mātou kuinatu i o longu. Ina ia maua ia le whiawhia o lo mālo whātua. Rula mātou o rewa rea atu i a Kariso no mātou wari. Amen.
ali nei ala taulanga malo o tau. Ele atua le tama e ona le mana uma. Talia nei taulanga mai lima, ole ni inga mai manu lam sua. Ake sa katu o mura nei kale sia, talia atu. Le alie, e talia malo fa o mato muli atu mo le whaola tanga, o seve. Ia whina ngā lolofa ke riso le whaamsinoina o lo mato uso nei. A wasa whātua o ia ia ke riso lona lii ma lona whaola. O la mato o lenga le nei o na o ke riso lo mato wali. Amen. Ia whatasi le alima o tou. Ia whatasi le Ina si aia o tou loto. Tatou whaafetai Ina li lo tatou atua Le tamai o le atua soifua whaavavau mai o le malosi o malava O se mitamitanga whaia e mo I mātou, ia le whawhitai I a te oe. O ia le na tatu mai neoti, na ta whaia tolo mātou wha moe moe I le toetu. O le whāno no le oti na tupu mai ai le whalawhalanga fia fia, o le ola whawawau. Le li e molo nu whātua tua o le ola wa suia, e le I whāu maina. A o tina tino lo mātou no whanga whāraro nei, mātou te maua se no whoanga whāwawau le langi. Ma o le ala le mātou te whātasi mau angelu umare langi, e bibi atu I lo mamalu. A mātou awaina lātou pese whaitu mau, o lo vi Avao le punaanga o pa ia uma. Ia au ina mailo wanganga e whapa ia nei me alofa. Ina ia vea I latou mo I mātou. O le tino ma le toto lo mātou wali. O Yesu Keriso. Au leito ina atu ia I le otu se oti na ia talia I lo na lava mali. Na tango ia I le areto ma vatu le whaftai. Na tofi ia le areto ma vatu I lona au soo ma whape atu. I nā whetanga fia iai o tau mama ai iai. O lo tino le nei, o le a fua I nā atu mo o tau.
ina wa mai ale tau maftanga na tango ia le na toi avato ia te oe le whaftai ma le vi na tuatu le ipulo na au so o ma le whape atu i nā whetango fia iai o tau uma ma whiinu mai ai o le ipule nei o le toto o le whengai ngā fau ma le whāpapau o le a whamaningina ia mo o tau mi tangata uma mo le whamangaloina o angsa i o tau whaiare nei Sauniga ma whamanatunga o au. Misteri o le whatua tua. Mātou whāptai atu ia te oe no wai alo ia mātou e tui o luma, mā au au nātu ia te oe. Te soso ani mai a mātou uma, o e o mautu whaanga le tino ma le tōtō keriso. Ina ia whātastasia mātou i le māwhtanga e tasi e le nganga pa ia. Deri ia e mana tuola we ka le sialo apel lalangi atoa. Mātou wola i le alofa pātasi ma pope wharani sisi no mātou te mapaia. O se tu i ro mātou aki e piko le tuan sa umarava. E o kaitopi le kālesia ia a maisi o no poto poto mai. Le neita li sua mapaia. Ia e manatua Seve Manuele Sooalo. Lena e wala wina mai nei o langa. Le papa tisonga na oti a pātasi ma keriso. Le pape na poi. Mautopia i lona to e tu. E mana tua mātou uso ma tō whakino ko yaki no ngātou māngalonga ma whamoe moe e tō tuai. E talia i nātou whakasi ma tangata māngalonga uma i māngalama lawa tio. E roko mai a te mātou malawa. Na ia mātou au au, mātou te awai whātaki le ola e whāmau, o Maria tina tātou le tua, i o sepo paia, e a wapu stolo ma le au paia uma, o e na whātina ina roki na alu e tuku lama. Mātou te tia vivi na whāne le whātasi mai tātou i lau tio, e ala atu lau alupele, i Yesu Keriso. E te māma manai, ono ia whatasi mai ana ia te ia. I le mawhutanga ma le nganga paia. O le vinga maramaru atoa wai lawa fio. I le whāpapau lava. Tātou tutulai ma tātou vivi le tatalo, nā o mai lo tātou wali.
mātou le file mu i o mātou asu. I loa lofa muti vale whasao mātou maliang sal. Ma pui a mātou mai atu ngalunga uma. A mātou whatatari atu ma le whamoe moe fia. Mo le afio mai o lo mātou whaola o Iesu Keriso. Apostolo, o tutu atu ia te outou lo file mu. O lo file mu o te whai atu ia te outou. Awane Yesu sila mai a mātou ang sala, ai le whātua tua o lau e kalesi. Mai au mai a i mātou le file mu ma le tasi o lo malo, le wai soifu ai mo le whāpapau lavanga. Ia te outou tu mau. Le file mu o le li. Kato pasoa le whailova o le file mu. Whauta i le tamai mamoe le tua, whauta i le te ave ese ang sala le lalulangi. Amuia i la tonga palaulia i le tāli suanga a le tamai mamoe. Whanai lo whale, a e taulawa o lau whtarainga, malu vai luanga. Let's go!
Mava no muli lea mo le mau o le whanau. Ia o nā mai ai lea o le tātou taulanga pa ia o le misa. Walau atu ia risa ma Polo, ia ma Iakopo, ia ma Oto Uma, tunga ia tau, ia wala o tō muli mau. Mora wana whatulau, ia whio le Eucharistia. Ata whatalo whatu. Pa ia lea osu tauranga. Ia ngea patele. Pa pēo le. Pa ia whainga ruenga tofi o lea tua. Whionga ti a kono. Mau tau whaitua. Ia, whapea. E sui sungai whapea hainga. So se pata whaitauranga. Mau tau whaitua. E ngata lea, o sungai. Ia wau, mau tau whaitua. Whaftai lea ke mai. Le whaangaluina foi, le malu maurunga o tātou whaatasi net. Whaftai ni simatua nganoa. Pai e simatua tala i winga i matu tamā. E lei whai e so moni mau. Whamalu watu. Whai e asina vai tau tala i ngangana. Au la tam whai atu pēr. Ia o mātou nei, o whānau a Seve Manuele Sooalo. Tolu i mātou, leu matua o Lisa, salu o Silfia Tuateli. Luna lua ai lea o le sunga ia Polo. Ia wakula o le bit. Lu ingoa ia koko. O le a whai atu sina mea e winga i leku tamā. Ona whaau wai la ia lea e Polo Marisa. O maa, o le olo ngā maa. O maa ia, e tafu whea mai le, mata o le wai tafu. Pe a te tele ta whenga. A tafu whea mai ma. E whea lu whai solo. E so atu i lea maa. So ani lea maa. Olo ani lea ala. Olo atu i lea ala. Se ia maa ui ane tai.
Ona ta o tuai lea o maa. I mea ta o tuai maa. Mi fai la ona o wha pea. O le toi ina ua te oto nei. O le tasi lea o maa. O le olo olo ngā maa. O upu ia na sau noa ai mato tama. Ili malio o lona tama. Ma ua tala fia ngai lea. Lea foi ua tala fia ngai lea so. O le pō ana pō. Le sa moli mau ai tu ateli. E winga I lana tau tua. O lea alwatu se isi tu o lana tau tua. Waso au mato la iti. E tele na mato lewa ai mato tamaa. Ona I whenga luenga leo. Toi whenga luenga I pō. A whaila mātou te wawe moboi. Pe tuaina mātou whiala. Ia, ua le ai lea, o se mātou whailua inga, mai mātou tamā. Ai a whai fōi ua ngase. E lei loa e mātou tamā, pa along rongo ti ngā. E lei loa e mātou tamā, no wha vai. O te manutua, o se mea lo 5 tau sanga. E le aso na nawa atu ai ia manuele. E alu atu e mātou tamā. Wa ai atu matama e pa mai se tulok. Ele kumia ne le fale ia mangwele. Ta ele o sa uni to ya le fenga buema. Ole atu ai atu. Ele o se ki mai se tulok. O popole la ne te wo a whaina nga ia. Mea ngā taimina sa Eulogy ai. O whai atu ai loe lo tamā. Dad, ape e malo roi e nei fo. Ngā te masi. E whaapea mai lo tamā. E le mawhaina ule alu e whenga. Yang le tele me ye fi fai tono tatu ai. Au le fenga renga foi. E tele a o upu ia le fai ona ve se a valo ma fo. Mai lo tu wa. Ye o mai lava time nei. Ye o vai fa now. Peo se lui tau lea, lui ni tangata. O se whamalo si au po idea ia mātou. O se awa inga tā ua lawa ia tia. A tu ua tu fo I se isi tu. O le tau tua whamaori. Ole a whaau e sunga ia poro I mātou mo mau apitai mo mātou amanoa. Le tua. Leile uma. Taimi uma. Leile tua. Ia. Oa. E vave. E fifiera o mai whene vave.
Ia, o kama o mau e whawhanga e whangala au. Ka o kama o kangaka e whawhanga i upu makala. Upu o peso vania e whapea. Sa ea o ai, ma whaatonu mātou i aso uma a o mātou la iti. Ele i vai vai lau tau tala, ele i fo'i lau sasa. Na e tau mo ita o na o loa lofa ua maua. O le mako kamana vanea. Na o ai, mai le loko a lofa. O upu makala mako ke whalongo longo so i ai. Ia lofa le isi i le isi. Ia maua le whealufangi o kaulo whanau i ku kongo kako wāinga. Mai se deo wa oko makua, ma ua whaita i ku rua ma whanau. E le misi i so se kalonganga o wāinga. O upu ia, e le ngalo i mākou. Na o ai, mai le loko wha maolani. Ia la kawa kulo story. Kai misa au la kapia, fai mako faina, e mawaili siampingi o au e lua. Ko e lua minguke, unga uma i ka longa. Ai o lo sili aku ai o lesi au. Ai a mau se mako sko, e soa au mang maalon mako au. Fiku sfulu mika, le mamau o le lainga sko. Ai maua e au polo. O ualaku, o skepu winu. A apa aku winu, ua o le iai. Koe wha ai mai wini ia, lewa koe kiki o lenga squat. Waka mimika, makusi whapea no lima. Uma ka longa, ma lon mako au, ua au fia fia. Ia mau whapea ni, e fia fia ni te. O ke oso aku kongu ka vale, whai mai se mea o te. Awor ko whai alo mea nga. Se ilonga wa e o lunga kama makua. O ngā whai ia whapengaro ki maha. Dad, o ke le ngā. Another life lesson that we will cherish. O le loko whamangalo. It's a very forgiving man. Not only as a father, brother, a son. In general, he is a very forgiving man. He showed this through his actions, something that we saw, and something that I hope that we can gain from you, Dad. Yeah, now pass it. Lelele atua. Taimi uma. Jesus. Power. Stato patipati mo leli. O titani tonu ua vela le fala. O li poa na po ele i maua se ava ngoa si au whanau. Te ala mai anei wo le fia fia. Mai mam, te ame wale a mai e ankuia se ava ngoa mako. Se ia on site. Se ia o aku le ili falisa ia. Na i lola ia lea pe faisko mo ni mau pe ia. Ia ai pitanis. Mea la lea. O lau avangoa. O le la wha awau e lau whanau. Sa pele ia dad. Ia. Pele. Yes, for you. Hi, my name is Tamali, and I am so grateful. Thank you, Father. And I am so grateful that Seve Manuele Sooalo was my father. Thank you, Pa, for all the times you spoiled me with your money or McDonald's when my older siblings weren't around. Also, thank you
for all the love and support you gave me over the years. I love you, Bob. I'll miss you. Hi everyone, my name is Matarasi and I am the third oldest grandchild of Seve Manuele Sooalo. Seve was a very great friend, cousin, son, uncle, dad, and most of all, a grandpa. He would always ask questions about how many points we could score during any of our events. And he would always support me in any events I go to. He would always bring something for us straight up our long day of work. We always massage him, especially his foot, and he always said I was the best at it. We always went to walk with him on his daily walks. I love you, Bob. Thank you for everything you have done for me in your lifetime. Hi everyone, my name is Belina and Seve Manuele Sooalo is my pa. Now, here. First, I'd like to thank God for welcoming my pa to a better place. He was a very kind and respected man. He was also a really humble grandpa, dad, friend, brother, and son. I love you so much, Pa. I won't forget our moments together, and I will always continue to pray for you. I am so grateful to be one of your grandchildren, even though you're not here. Even though you're not going to be here, I know you're going to be here in spirit. Pa, I really appreciate you in all you do. Thank you for being by my side in everything that I do as well. My favorite memory of my pa is when he tells me stories like when he used to go to work. I love you, Pa. Ia manuia no malanga. I will never forget you. Pa, we all love you so much and we miss you so much. I love you, Bob. I miss you. I pray for you. Say hi to Nana. Ole a wha masitala. Ai le wha umo matule mato mi mau. A vea le nei lau lau. Whai ei lo u leo, whatau waa, whanusui o le whana o Seve. O te momoli atu ai le whawhitai. Ia whionga ia rosi taulama. Pa ia tofi ali atua lo o awhia le nei aso. Ia aina ngalua. Dad's family, and Samoa and Safotu, thank you. Mom's family, thank you. E whapea le mamalu o le awhia. E ngā te lea, e mamalu. O le matanga luenga. Mai Australia e Wollongong. Whapea ia family and friends, o mai mamau. E moni mauina le aso nei. E le aise si e tu whamama. We all need each other.
O lo titilo atu. I tangata o lo whaatasi mai le nei aso. Mai le taele o mato loto. E le aisi se upo e sili atu I lo o le whaafitai. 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 Whaafitai lava. Dad? Yeah. Mau whai aku ia ki oe, whaakali ka kō mai umamani au malanga ngau. Mai o kalani, ai whai mai le ai, o ke mua mua. Mea lea o le lou le whaalongo i ki au. E le ingi mea. Ia a ngawa whailau loko, whailau loko. Like the word today, we will stand strong because we know o le tino e pala, a o le anganga, it lives forever. So we pray for you, Dad and Mom. Dad, whawhitai, mo wa inga, mo lau whanau, o se tala, pito sili o na alofa, o le mea alofa lea lea tua I matutanga, o le alofa whaamaonu, o le a mea whai mai tangata, alofa, o le tali lava o mea uma, o le alofa. E le aise ti ngā, e mawhai o na, ave e sia le alofa o le matutanga. O lana ia tautua, alana tu, lana savali, that was him. He was a walking Bible in our life. O istangata le fai tau se tuspaia. Mātou te titilo matutama is a walking Bible. He was love. For this, whawhitai le atua o no matutama. Thank you, Lord. Thank you, God, for giving us Dad. He was yours before he was ours. There you have him. It is well. Wa uma ona e sui la ula. Wa e fatu fo I la upale. Wa e fatu fo I la kiki. O le kiki ula, o le kiki le, o le kiki lava, ua ngā pepe. Sauia ina e alu, Dad, we will meet one day. Alofa anga mo oe, e le mawai lea. You live in our hearts. Whaafitai. Te ale ngati langi wale tua malanga mai
kua whaafonga wale tau nā whaia. Tō whai se kutu whakala wale o whaafonga. Wale tua alu o tāpele au tātu sui kua ma tātu pēo ma rita tāpele tātu. Mori mea ngā o le whaakai tele, na wa whianga o le taunanga po le taitai o Sauniga nei tai au, na wa whianga pātele. Tainane o usa o au na ia pātele, a mese lo whianga ki a kono. Na o tō ngaru e mawhai, lea sa tō whitai tunga iai, wā tō Sauniga o le aso whia o le talenga ia Seve, e leo se aso whanono o le aso whia. Mo le nganga whaakai tele lava. O le mātou talo, e pupu aso mātou langona, kai tonu foi wa bela ni whala. Ia alofangia le tua ia maua e tō whale wa whionga pātele. Ia sanga utu pēle utu, wa le tua malanga talan lei. Ia utu pupu ina fulu se ngaula na tō sā, pātele, wa le tua malona fingalo. O tai lea se matu tala, ni mai ma tae tu le tuai lea tele ma whalalu. Tau whailo, lupe whangatia, walo tāku ma tanga ni tae au. Ole ko kalani mo le tōsila fia, la fio le kalesia me atu mau me Australia. A fio, pai a mau lunga leo whainga renga toki le tua e sofu whata whaitau langa fia. A fio mai kia kono ma te whatua. Rara kaile pai a maua lunga, maru ma tanga tinara, e ale lau mua mai maua e kusunga e